Kuulate podcasti Oskustega tulevikku, kus hariduse ja töömaailma ühisosadest, oskustest ning tulevikust räägivad oma ala asjatundjad. Tere tulemast tänasesse saatesse. Mul on uskumatult hea meel, et Haridus- ja Noorteamet on ellu kutsunud sellise podcasti, kus saame rääkida koolist, tööst ja praktikast päriselt ning otse. Mina olen teie saatejuht Kairi ja täna on meil plaanis rääkida väga põneval teemal. Teekonnast kutsekoolist kõrgkooli. Kas kutsekool on lõpppeatus või hoopis hea stardipakk? Kuidas oma teekonnast maksimumi võtta ja millised erialad hindavad eriti kutsekooli õpilasi? Sellest ja paljust muust räägime lähemalt Tallinna Tehnikakõrgkooli Tehnikainstituudi juhi Raul Küti ja Ehitusinstituudi tudengi Arli Sinijärvega. Tere tulemast saatesse! Tere! Tervist! Enne kui ma hakkan siin rääkima konkreetselt sellest teemast, milleks ma täna teid siia kutsusin, siis meil on kombeks alati teha siuke sissejuhatav küsimus, kuna podcasti nimi on Oskustega tulevikku, siis hästi huvitav oleks teada, et mis on üks oskus, mille olete elus õppinud ja mis on osutunud teile kõige kasulikumaks? No, Raul alustab, jah. Mina olen õppinud inseneriks ja siis kui ma õppisin, ei osanudki selle peale mõelda, aga hiljem on nagu siuke süsteemne lähenemine väga kasulik olnud kõikidele elus ette tulevatele asjadele. Nii igapäeval toidumenüü kokkupanemisel No mis iganes, et selles suhtes on nagu väga hea, et sa oskad nagu läbi mõelda, milles on küsimus ja mis need lahendused on. Väga hea. Kuidas, Arli? Minu arust on see ehitamine nagu ongi kohe niimoodi alguse saanud, et ja võib-olla kõige parem asi selle ehituse juures, mis ma olen kaasa võtnud, on see, et julge peale hakkamine. Ega kui ei ole ühtegi korda ühtegi asja teinud või seina pannud, siis manuaal lahti ja tuleb tegema hakata. Et võib-olla see on kõige parem omadus, mis kaasa võtta. Ja tänasel hetkel on ju nii palju tööriistu, kus seda infot ammutada, et kuidas esimest korda teha, on ju. Et kui kohe kutsekooli või kõrgkooli ei jõua, siis esimesed asjad saab ikka tehtud, on ju. Täpselt. Suurepärane, aga alustame siis kõigepealt sellest, et räägime korra, milline on olnud üldse teie enda haridustee. Raul? Ja mina küll juba palju aastaid tagasi õppisin Tallinna Tehnikaülikoolis mehaanikainseneriks. Ja saatus viis hoopis niimoodi, et siis oli, kui ma lõpetasin, oli aeg, millal Eesti Kaitsevägi loodi ja läksin Eesti Kaitseväkke, aitasin seal tehnika poolt üles ehitada, hiljem logistika ja Kaitsevägi on siuke, kus sa pidevalt õpid uusi oskusi ja töötasin Kaitseväes üle 20 aasta ja siis kuidagi teevis mind tagasi õpitud insenerioskuste juurde ja nüüd olen siis Tehnikakõrgkoolis ja õpetan ise uusi insenere. Kas õpetamine on lihtsam või raskem, kui sa ette kujutasid? Tegelikult tänasel päeval on näha, et tahtmine inseneriks saada on täiesti olemas ja neid on ikka küllalt palju ja motivatsioon on üleval, nii et kui inimesed tahavad õppida, siis on neid lihtne õpetada. Väga õige tähelepanek. Aga kuidas sinul, Arri? Kuidas haridustee kulges? Minul kulges ta niimoodi, et teadsin kohe, et tahan ehitajaks. Läksin kutsekooli üldehitust õppima. Küll tuli väga pikk paus sisse, aga ilmselt ka põhjusega, et ehitus sai kõvasti peale kooli praktiseeritud, järjest rohkem hakkas meeldima. Sain järjest rohkem aru, et on vaja edasi minna ja kaugemale ja kõrgemale ja nii leidsin oma teega Tallinna Tehnikakõrgkooli ja hoonete ehitusse. Kui pikk seal see vahe nüüd oli, et kutsekooli lõpetamisel ja kõrgkooli astumisel? See vahe on jäänud ikka üle 20 aasta. Ja mis see motivatsioon oli või mis see lõpptõuge oli, et miks sa nagu kõrgkooli otsustasid veel edasi minna? Eks see motivatsioon tuleneb sellest, et ise olen pidevalt edasi arenenud tööalaliselt ja näha on, et on vaja juurde õppida mitte ainult siis paberi näol, vaid ka teadmiste näol. Ja selle motivatsiooniga sai ka see koolitee nüüd vanast peast ette võetud. Aga sa ütlesid kohe, et sa teadsid, et sa tahad ehitust minna õppima. Kas sa teadsid ka, et sa tahad kohe minna kutsekooli? Või kus see valik tuli, et mitte gümnaasium, vaid kutsekool? See valik on osaliselt niimoodi, et 2 vanemat venda, mõlemad olid samas koolis käinud, küll mitte ehitust õppinud, aga ja siis oli kohe minul kuidagi teadmine, et ma lähen ametit õppima, mitte lihtsalt gümnaasiumisse. Ja täna, kui sa tagasi vaatad, oli hea mõte, halb mõte? Kindlasti hea mõte. Ainukene halb võib-olla on see, et oleks pidanud varem tulema Tehnikakõrgkooli. Et kõrgkooli sammu ka ette kohe võtma, aga kui räägitakse kutsekoolis, siis tihti öeldakse lõpppeatus just, kui tegelikult me teame statistika mõttes, et see ei ole täna nii, et kui palju teie näete kutsekoolist edasi õppima tulijaid siis?
me oleme just võtnud kasutusele siukse slogani, et kutsekool ei ole lõpppeatus, vaid hüppelaud. Ja mina leian, et see on nagu väga hea hüppelaud, et kas siis tööellu kuskile või edasiõppimisele, et võimalused on kõik olemas. Statistika ütleb, et kuskil 20-25% vahel iga aasta tõuseb natukene. Tõenäoliselt on ka see viimase aja siukse inseneri elu tutvustamise tulemus, et noored teavad seda. Ja teine huvitav fakt statistikast on, et kutsekooli õpilastel on jäänud mulje, et nemad ei saa hakkama edasiõppimisel ülikoolis, kõrgkoolis ja nemad langevad välja. Tegelikult meie statistika näitab, et peaaegu sama palju on nii gümnaasiumi lõpetajaid kui kutsekooli lõpetajaid, kes siis katkestavad õppimise. Et ei tasu üldse peljata? Et seal mingit vahet ei ole nagu ja ka enne ei tea, kui sa ei proovi järele, on ju. Just. Et ei tasu hakata kartma enne, kui midagi päriselt karta ei ole. Aga kui me nüüd räägime sellest, et inimene on lõpetanud kutsekooli, et millal oleks siis see mõistlik hetk ikkagi mõnna kõrgkooli, et kas kõik peaksid minema või on see mingi teatud tüpaaž või mingisugune eriala vajadus või et mis see tõuge peaks olema, et miks üldse minna edasi? No kõigepealt peaks inimene siis vaatama, et ta on lõpetanud omandanud mingisuguse oskuse, mingisuguse eriala, et kas see on nüüd see, mida ta tahtis. Ja kui ta leiab, et see on see, mida ta tahtis elus edasi teha ja sa ei pea seda eluaeg tegema, teeb mingid aastad, meil tänapäeval on täiesti okei, et sa õpid mingi uue ameti omale hiljem. Aga kooli lõpetamisel peaks mõtlema selle peale, et kas see õppimine sobis, kas tahaks kohe edasi õppida, kas majanduslikult võimalused lubavad seda. Et kindlasti on nagu kohe noorena õppimine lihtsam, et siin juba kaasvestleja ütles, et võib-olla oleks pidanud olema vähem kui 20 aastat see vahe seal. Aga kas võib minna nii kohe edasi õppima, aga alati võib ka mõned aastad tööd teha ja üldjuhul ma usun, et kui keegi tööd teeb, siis ta näeb, et tal on mingid võimalused avanevad, kui ta õpib veel lisaks. Ja siis on kindlasti, kui on tahtmist ja soovi, siis tasub proovida. Kas ja kuidas on üldse võimalik nii-öelda töö kõrvalt seda kõrgkooliharidust teha, et sa ju, ma oletan, ikkagi töötad tänasel hetkel, on ju, et kuidas sa seda navigeerid, et kas õppekava on kuidagi võimaldab seda või? Jaa, õppekava võimaldab, et me õpime sessioon õppes, et me käime siin, eelmised aastad oli kord 6 nädal aega koolis, praegu on natukene muutunud see kava, et iga paari nädala tagant 3 päeva. Ja ülejäänud aja ongi see, et me tegelikult peame kodus ise hakkama saama ja ise õppima, et meil on materjalid, asjad on üleval internetis ja juhised antud ja eks me nii-öelda pere ja töö kõrvalt peame selle aja leidma, et me oleme sinna läinud ju enda initsiatiivil ja see on nagu enda huvides kõik. Kuidas sul üldse kursusel on, et mis vanusesse need jäävad need õpilased seal, et tohin küsida, kui vana sa tänasel hetkel oled? Täna olen 40. Ja kuidas sul kursakaaslased on? Samasse leeri, nooremad, vanemad? Eks see keskmine jääb sinna 30-40 vahele, et aga huvitav on näha, et meil on ikka täitsa 20. algusest kuni ka 50-ni välja neid õpilasi ja tänu sellele ma leian, et meil on kogemust igast vanusest seal grupis. Ja see korralikult rikastab ja keegi peaks pelgama nüüd, et minna siis kõrgkooli edasi, on ju, et vahet pole, kui vana sa oled või kui noor sa oled. Otse loomulikult. Et seal tuleks nagu mõelda ka selle peale veel, et tõesti, kui sa oled nagu siuke 20-ndates, võib-olla sul pole veel majalaenu, võib-olla pole veel perekonda lapsi, et sul on võib-olla lihtsam õppida. Et hiljem tulles, nagu siin öeldi just, et meil ja ka teistes koolides siis on nagu võimalik päevases õppida ja sessioon õppes. Päevane tähendab siis seda, et oledki päeval koolis, õpetaja teeb sulle võib-olla asjad selgemaks, aga kui sa juba valid selle sessioon õppe, siis sa pead nagu teadma, et sa pead ise pingutama. Et need tunnid, mis sa õpetajaga koos veedad, et ei ole siis selleks, et tema sulle nagu üle seletaks, vaid sa oled ise endale selgeks teinud ja siis sa teed siis kas käega laboris läbi midagi või siis küsid mingid küsimusi, mis segaseks jäid, nii et omal on nagu pingutamist rohkem ja ongi see, et kellel on juba vaja lastega tegelda, kellel on tööl käia ja nii edasi, et sealt ka väike mõtlemiskoht. Aga see on väga äge, et on ikkagi selline võimalus, et sessioonina ka teha. Kuidas see jaotus tänasel hetkel on, et kui paljud on päevases, kui paljud on sessis?
Meil on enam-vähem pooleks lausa, et noh, meie tehnikakõrgkool ongi selline, mis on väga tugevalt nagu töökohaga seotud ja ametiõppega, et siis me pakumegi seda võimalust just neile, kes töötavad. Tallinna Tehnikakõrgkool räägib ka sellest teadlikult, on ju, et kutsekoolist tulijad on väga oodatud, et miks just nii? See, noh, nagu ma just ütlesin, et meil on käed külge õpe ja me näeme väga selgelt, et noh, mis iganes me võtame, kas siis ehituse või minu poolt nagu näiteks tehnikaalad, et kui me võtame näiteks autoõppe, siis noh, meie ei õpeta autolukseppa, aga me näeme, et need, kes kutsekoolist tulevad, nad tunnevad seda autot juba, eks ole, kui nad on seda õppinud ja neil on nagu selles osas on lihtsam, kuigi me läheme nüüd nagu tase ülespoole, eks ole, et enam mitte seda, et kuidas õli vahetada, vaid miks on vaja õlisid vahetada, millised on õlid ja nii edasi. Aga need teised, kes tulevad gümnaasiumist, nendel on jälle üldid oskused paremad, et noh, nemad on oma 3 aasta jooksul gümnaasiumis saanud nagu matemaatikale rohkem pühendada kui teised, kes kutsekoolis pidid sama aja jooksul ka siis selle autoõppe selgeks saama. Nii et, aga me näeme umbes aasta jooksul, noh, meie töö on aidata siis neid, kellel on matemaatika veidi vähem, aidata neid edasi, aga siis peame pingutama nagu nendele gümnaasiumist tulijatele, kes on võib-olla vähem nagu erialase oskustega, nii et kuskil nad jõuavad mõlemad ühele tasemele ikkagi. Aga millised erialad on need, mis eriti kuidagi hindavad kutsekooli lõpetajaid? No ma usun, meie koolis on vist enamus, sest meil on kõik siuksed tehnilised, eks ole. Toome mõned välja. Noh, samast minu instituudist on näha, et no auto, nagu mainisin juba, masinaehitus on küll siukene peen-nimi, mis võib-olla noortele ei ütle nii palju, aga see on siis nagu automaattööpingid ja kutsekoolis saab seda õppida. Seal nad õpivad, kuidas siis nagu neid tooteid teha selle automaatpingiga ja meil siis nad õpivad, kuidas siis neid programme teha, et mis neid pinke käima panevad. Ja ma usun, et ehituses on ilmselt samamoodi, et kutsekoolist tulijatel on juba see nii-öelda kellu on juba tuttav, et ei pea seda hakkama õpetama. Kuidas sul oma töökogemus, sa oled märganud, et kuidagi kutseka omasid natukene eelistatakse tööturul? Tööturul ma ei oska nüüd öelda niimoodi, aga ütleme, et ma näen küll seda, et eks üks asi on kogemusest tulenev, noh, kuna meil sessioonõppes on ka nii-öelda vanemaid inimesi ja teine on ilmselt sellest kooli põhjast ka ikkagi, et me ju juba teame, mida me õppima lähme ja me oleme sellega kursis ja ma arvan, see on igal juhul kergem on see koolitee tänu sellele. Ja üks asi meie õppes on see, et mis ei ole sama nagu näiteks Tehnikaülikoolis, et meil on igal aastal on vaja praktikal käia ettevõttes, nii et kui sa oled nagu kooli lõpetanud, no ütleme sessioonõppega lihtsam, seal inimesed juba on töötanud, nad teavad, aga kui sa oled nagu gümnaasiumist tulnud või kutsekoolist, siis kui sa oled meie kooli lõpetanud, sul on väga lihtne minna tööle, sest sa oled juba nendes ettevõtetes olnud, tõenäoliselt on sulle juba tööpakkumine tehtud. Aga nüüd, kui sa lõpetad ülikooli, siis sul ei ole nagu seda kogemust, et kuidas siis tegelikult ettevõttes olla on, et siis noh, võib-olla natukene, sa ei tea, mida oodata, kui sa sinna lähed ja võib-olla sinna sisse elamine on natuke siuke, ei ole nii lihtne. Kandideerimine on ka kindlasti raskem, kui sa ei ole seal ise juba praktikal olnud, on ja ei ole veel neid, inimesed juba ei tea, kui võimekas ja hea sa oled, et vaatavad lihtsalt CV-d, on ju. No just, et nagu ma ütlesin, siis täna on tõesti nagu vajadus meie kooli lõpetajate järgi selline, et ükski ei ole, kes vähegi tööle tahab minna, need on kõik töökoha saanud ja tõenäoliselt juba selle sama praktikate käigus on neile pakutud. Kuidas see tendents tundub, et kas see jätkub samamoodi, et kui vanasti öelda, et sa pead kindlasti minema ülikooli paber saada, siis saad töö, siis kuidas täna on, et kas kutsekool, kõrgkool ja töö on siuke nagu hea kindel tee? No täna on juba näha, et noh, kes kutsekoolis on valinud ikkagi mingi siukese eriala, mille järgi nõudlust on, et kõik saavad tööd. Ja seda enam siis, kui nad meil on nagu baka saanud, noh, mis tähendab, nad saavad juba siis mingi keskastme juhi ameti, eks ole. Ja noh, kuigi majandusel ei ole nii lihtsalt läinud viimased aastad, siis töötlevas tööstuses on näha, et täna ikkagi on mingi liikumine toimumas ja tahetakse inseneri. Väga hea. Kui me räägime nüüd sellest igapäeva õppeprotsessist, siis Arli, kuidas sul oli, et kas see üleminek kutsekoolist kõrgkooli, ma tean, et sul oli seal nüüd pikk vahe, on ju, aga kuidas see tunnetus oli? Kas oli kuidagi lihtsam, raskem? Ma arvan lihtsam,
mingil määral ikka, sest teatud asjad me oleme ikkagi juba kutsekoolis läbi käinud ja midagi on ikkagi meelde jäänud. Aga eks minu puhul väga suur osa kaalub üle puhtalt sellel kogemusel, mis ma selle 20 aasta jooksul olen saanud ja töötanud igas ehituse etapis alates ehitajast kuni nüüd projektijuhini välja. Et kogemus kindlasti aitab väga palju kaasa. Aga just selle õppeprotsessi juures, nii-öelda igapäevane sessi töö, et kas seal on kuidagi, et öeldakse, et ülikool on täiesti teine asi kui gümnaasium, on ju. Et kas nüüd kutsekool ja kõrgkool, kas seal on väga tugev erinevus või oli see tegelikult täiesti süke? Ma ütleks, et on erinevus. Võib-olla see tuleneb ka sellest, et kutsekooli sa lähed noorena ja käid ja õpid. Et täna on see, et kõik, kes me seal kursusel oleme, me läksime just nimelt seda ala õppima ja me teame, miks ja miks seda vaja on. Et me suhtume teistmoodi sinna. Ma tahaks ka tegelikult su käest küsida, et paljud, ma käin kutsekoolides tutvustamas meie kooli ja paljudel on just matemaatika, füüsika on nagu selline, et ma ei julge tulla, et mis see sinu kogemus oli, et kuidas on? Kindlasti see hirmutab. Too aeg isegi kui kutsekoolis käisin, et minul küll matemaatika, füüsika olid täitsa okeil tasemel. Küll aga jah, ütleme nüüd, kuna mul jäi ka pikk vahe vahele, siis üsna raske oli selle matemaatika ja füüsikaga siin kõrgkoolis hakkama saada, aga ütleme nii, et see ei ole võib-olla asi, mida karta, sest kooli minnakse ju ikkagi õppima ja seda lihtsalt õpidki seal juurde. Kuidas teil on üldse, et kuidas te toetate neid, kes kutsekoolist tulevad, et sa mainisid, on ju, et aitate järgi matemaatikaga, kui on mingisuguseid, et kuidas see päris elus nii-öelda välja näeb? Meil on juba tegelikult nagu sisseastumisest peale, me oleme selle peale mõelnud väga palju, et viimased aastad on konkurss meil ühele kohale olnud üle 6 tahtja ühele, nii et meil saab sisse põhimõtteliselt nagu keskmise hinda alusel, et tugev siuke 4,5 on, mille alusel meile sisse saab. Aga me tegelikult teame seda, et nagu ma ütlesin, kutsekoolis sa ei saa nii palju pühendada üldainetele, vaid sa pead ka siis oma, mis sa valinud oled, selle eriala selgeks saama. Ja selle tõttu me olemegi siis välja mõelnud sellised kutsekooli õpilastele toetamise meetmed. Kõigepealt kohe see, et kui sa oled kutsekoolis õppinud midagi samasugust, millele sa õppima tuled, et mitte täiesti teisest valdkonnast, siis me anname sulle 0,25 punkti kohe lisaks. Siis on järgmine samm on siis selline, et ma ei tea miks, aga et meie haridussüsteem on otsustanud, et kutsekooli lõpetajad ei pea tegema matemaatika eksamit, kui nad lõpetavad. Nad võivad selle teha, kui nad selle valivad, nad võivad selle teha. Meie soovitame neil seda teha, sest need, kes on teinud matemaatika eksami, saavad meil siis sõltuvalt oma tulemusest kuni 1 punkt lisaks. Nii et kui ta sai näiteks 60%, ta saab 0,6 punkti kohe lisaks jälle. Siis me pakume võimalust nendele, kes siis viimasel aastal õpivad kutsekoolis, et tulla ettevalmistuskursustele, mis on veebis, nii et nad ei pea kohale tulema. Kui nad selle läbivad ja lõpueksami teevad, selle eest võivad ka kuni 1 punkt saada. Ja kõige lisaks on meil siis mõeldud sellistele, kes on juba kutsekooli läbi käinud, mõned aastad tööl olnud ja mõtlevad, et tahaks õppima tulla. Ja just nimelt, et ei tea, kuidas see õppimine välja näeb, kas ma saan hakkama, mis sealt nõutakse, kuidas ma oma koduga saan asjad käima. Siis me mõtlesime just see aasta on esimene aasta sellise huvitava lahenduse, mida teistel koolidel ei ole, me nimetame seda etteõppimismooduliks. Sul on võimalik tulla meile kooli ja valida 3 ainet meie kooli olemasolevat ainetus, matemaatika, füüsika ja joonestamine. Ja sa saad valida, kuna me neid anname peaaegu siis igale õpperühmale, kes meile tulevad, nii et neid valikuid, kas see on, mis päeval see on, kas see on hommikupoole, õhtupoole, valid sellise päeva, mis sulle sobib ja sa tuled, istud tegelikult ühe õpperühmaga koos klassis. Sul ei ole nagu mingeid muid kohustusi, et kui sa ei saa sellega hakkama, siis ei saa, midagi halba ei ole juhtunud. Kui sa selle läbi teed, saad selle matemaatika käidud, teed selle lõpus siis nagu oma eksami ja see matemaatika on sul juba nagu esimese aasta, kui sa õppima tuled järgmine aasta, siis see on sul juba tehtud, seda sa pead tegema. Ja lisaks, kui sa kõik need 3 ainet läbi käid, me anname sulle veel ühe lisapunkti, et sisse saada. Nii et kui sa ütleme, et kui teised pidid olema 4,5, et sisse saada, kui sul on hea 4,
siis sealt need lisapunktid viivad sind tegelikult juba ettepoole gümnaasiumi lõpetajatest, nii et nagu ma ütlesin ja sa ka mainisid, et me tahame neid kutsekooli lõpetajaid. Kahjuks pean ütlema, kui sul on niisugune kutsekooli keskmine on 3, siis tõenäoliselt sa ka edasi õppimisel hakkama ei saa, nii et õppida on ikkagi vaja nii kutsekoolis kui meil. Tasub pingutada, jah. Ma ei tea muidugi, kuidas kutsekooliga on, et eksamitega oli küll gümnaasiumi lõpus, et kui läks väga halvasti, siis teed uuesti on, et ma ei tea, kuidas kutsekoolis sellega on, et kas saab uuesti, kui läheb halvasti? Minu teada sai küll, ma küll ka nii hästi ei mäleta, sain küll esimese korraga kõik eksamid läbi, aga ma tean, et meil too aeg oli ikkagi see, et me tegime koolieksamid, et need ei olnud riiklikud eksamid. No siin aastal 2026 ega me mööda ei pääse sellest kõige tulikuumemast teemast, milleks on AI, et kuidas te täna tunnete, et kuidas teie nii-öelda valdkonda see mõjutab ja üldse noori? Kindlasti mõjutab ja hakkab mõjutama. Et mis on nagu üllatav on see, et kui me mingid aastad tagasi mõtlesime, et tulevikus robotid tulevad, võtavad siukse lihtsa töö ja hakkavad tegema, siis täna me näeme ju tegelikult teistmoodi, et siuke inseneritöö, software'i tegemine, kõik sellised, et kui mõelda nagu siin näiteks ehituse poole peale, et siis ehitusobjektil on ikkagi seda ehitusmeest vaja. Aga võib olla mingid joonised, äkki teeb AI tulevikus ära, eks ole, ja teeb need vajalikud tugevusarvutused ja mis seal vaja on, nii et see on nagu siuke teistpidi tendents läinud, et selles suhtes nagu kutsekoolist tulijad, kellel on käelised oskused, tõenäoliselt neid läheb ikkagi vaja nagu ka edaspidi. Sest riistvara on meil kuidagi aeglane selle AI puhul on, et nad üritavad küll ehitada neid humaneid roboteid, aga jube aeglaselt toimib see kõik. No jah, ja tõesti ikkagi täna veel inimene suudab nagu kõiki ette tulevates juhustes mingi otsuse vastu võtta, et keegi, mitte selle robotil peab olema keegi selle läbi mõelnud, eks ole, ja selleks me neid juhusteks nimetamegi, et neid ei suuda ette mõelda. Aga mis siis teie nii-öelda sisetunne ütleb, et mis on niisugused kindla peale minekud eriala mõttes, et mida valida täna siis kutsekoolis või kõrgkoolis, et mida lähiaastatel siin AI tõenäoliselt puudutada ei saa? Ma arvan, et mina saaks oma näitel öelda kohe ikka seesama ehitus, et ega me ei saa sellest üle ega ümber ja just nimelt sellel inseneri erialal samuti, et ega isegi kui see AI teeb meil mõned arvutused ära, siis pead oskama neid ikka kontrollida. Ja, sest me teame, et sealt tuleb aeg-ajalt väga huvitavat informatsiooni ja selle pealt mina küll oma maja julgeks ehitada. Kindlasti mitte. Ja mina usun, et kõik, mis on nagu siuke mehaanikaga seotud näiteks, et kuigi võib-olla see masin on toodetud, eks ole, robotite poolt, siis kui ta katki läheb, keegi peab ikkagi tulema, vaatama sinna sisse, oskama seda siis lahendada, diagnoosida, midagi vahetama, et see kõik nagu nõuab ikkagi sellist, et see on siuke oskused, mida sa oled koolis omandanud ja siis nagu ühekaupa teed, et kui kõik need masinad saadetaks tagasi kuskile tehasesse, võib-olla seal saaks nagu masinad neid teha, aga et ikkagi koju ma eeldan, et veel head mitu aastat pesumasinad tuleb vaatama ikkagi inimene, et ja reaalsuses keegi peab neid roboteid hakkama juura vaatama üks hetk, sest ega robotid lähevad ka ju katki samamoodi riistvara. Ja tegelikult seesama meie Tehnikainstituudis masinaehituse õppija, meil on ka robootika õppekava, et nemad ilmselt on ka need, kes tulevikus hakkavad neid masinaid tegema, mis siis teevad neid teisi masinaid. No igastahes väga-väga-väga põnev teema. Aitäh teile, et nii palju teadmisi jagasite, aga enne kui ma selle podcasti täitsa kokku pakin, siis siuke lõpu küsimus ka veel, et mis on siuke top 1 soovitus, mille annaksid noorele, kes on minemas täna kutsekooli? Mina annaks sellise, et kuigi mu oma lapsed on nüüd küll juba oma valiku teinud, aga mõni aasta tagasi, kui nad seda valikut tegid, kelleks saada, et tundus, et ei olnud lihtne ja ega siis ka nagu nende nagu sõpradel, klassikaaslastel ei olnud nagu siukest, mõned üksikud, kes teadsid täpselt, et mõtle läbi, mis asi see on, mis sind huvitab täna. Ja mine seda õppima ja kindlasti kuigi ahvatlusi on ilmselt palju, et kui kodunt välja saab, võib olla, et mõni elab ühikas või kuskil, et siis tegelikult need aastad, mis sa seal koolis käid kutsekoolis ja edasi tuled nagu kõrgkooli õppima, et kasuta aega õppimiseks. Et see oleks nagu põhisoovitus. Et see on, elus annab nii palju kohe edumaad, on ju? Ma nõustun sellega, et ega selle valiku aitab teha ainult see, et kui sul on endal hea huvi mingisuguse ala või asja vastu, et minu puhul oli see ehitushuvi oli juba too aeg nii suur,
et see tegi nagu lihtsamaks selle valiku ja ühtlasi ka koolitee läheb lihtsamaks selle võrra, et kui see asi sulle huvi pakub, sul on lihtsam õppida seda. Ma lihtsalt mäletan ise, et kui ma 18 olin, siis minul polnud küll õrna aimugi, mida ma õppida tahaksin, et mis siukene noor tegema peaks? Ikkagi vali midagi, kas või ükskõik vanemaid tänapäeva noored ei kuula, aga sõprade soovitusel või Facebooki soovitusel midagi, aga et Facebooki nad enam ei tarbi, TikToki soovitusel. Ja kui sa siis, vali, õpi, sa oled ikkagi mingisuguse oskuse omandanud ja kui sa mõned aastad hiljem näed, et mingit uut asja, mis sulle huvi pakub, siis tänapäeval on kõik võimalused olemas, õpi uus asi, aga sul on see kogemus taga ja võib-olla juhtub, et sa suudad nagu need kaks asja kokku panna ja sul on mingisugune täiesti unikaalne oskuste komplekt, mida teistel ei ole. Ja võib-olla siis vähemalt saad teada, mida sa ei taha teha, on ju. Aga suurepärane, aitäh teile, härrad, et olite minuga täna vestlema, väga meeldiv oli ja aitäh kuulajad, järgmise korrani. Aitäh. Kuulate podcasti Oskustega tulevikku, kus hariduse ja töömaailma ühisosadest, oskustest ning tulevikust räägivad oma ala asjatundjad.